Hola amigos, bienvenidos un día más a mi canal. Hoy os voy a enseñar los pastelitos de limón que con razón le gustan tanto a Sansa Stark. Porque están buenísimos, aviso, son muy adictivos y lo mejor de todo es que son muy fáciles de hacer. Vamos a ello. Precalentamos el horno a 180 grados. En un bol grande mezclamos 600 gramos de harina con 480 gramos de azúcar. Añadimos 6 cucharadas de mantequilla sin sal y premezclamos también. Terminamos de incorporar la ralladura de 2 limones, un huevo entero y 2 yemas de huevo. Lo mezclamos todo bien, deshaciendo la mantequilla con las manos. Dependiendo de la absorción de la harina que utilicemos, le podemos agregar más harina según sea necesario, o por el contrario, si la mezcla se queda demasiado seca, podemos agregar un poco de zumo de limón o un poco de agua, hasta que la masa se junte sin estar pegajosa y se pueda moldear fácilmente a mano. Haremos bolas con la masa de aproximadamente 2,5 centímetros y las iremos colocando en una bandeja con papel para hornear. Las colocaremos un poco separadas, dándoles espacio para esparcirse a medida que hornean. Horneamos los pastelitos durante 15 minutos, hasta que veamos las copas de encima ligeramente doradas. Los sacamos del horno y dejamos que se enfríen. Yo no les he puesto glaseado por encima porque no he podido resistirme a probarlos antes de tiempo, al igual que el resto de mi familia. Y como así están tan buenos, no he querido endulzarlos más. Pero si vosotros queréis, solo tenéis que mezclar 80 gramos de azúcar glass con 1,5 cucharadas de leche para hacer el glaseado, como el de la foto del libro. Espero que os gusten mucho, tanto como me gustan a mí y a Sansa Stark. La semana que viene viajamos a Tyrosi para preparar estos deliciosos pasteles de miel. ¡Nos vemos entonces!